Yián óiye de Rohingyar history background. Arkan hoó de yián 1784 fán ekkán alok dec accíl. 1784 mazé Bormaye kobza gorí loi félaiyé. Toi Bormar mazé thaiyinda bonibálla 1982 citizenship law mazé ki hoiyé hoilé 1823 age decor bútore táka foribó. Toi añárattu 1799 or mazé zibá British surgeon Francis Buchanan asé, tar research or mazé ki lekí raikké hoilé, the first is that spoken by Mohammedan. Mani Mohammedan mani Musolman. Ítara who have long settled in Arakan and who call themselves Rohingya or native of Arakan. Mani añára Arkanor bacinda ókkol, añárar gán añára Rohingya matai, Arkanor mazé beci lamba thaim táki aiccí de manúic ókkol. En hoiyére ítar yiánor mazé lekí raikké de yián óiye de primary source evidence. 1982 citizenship law mozin ó añára thaiyinda ói fari. Tarfore yó ei citizenship law mazé ki lekí raikké hoilé state council zibá asé, íbattu faisala gorí de power tarattu asé. Tarar power yiánoré estemal goríyore añáráre thaiyindar mazé wafes no golaiyore, 82 citizenship law loiyore añáráre thaiyindattu niyalai di félaiyé.